Sentí un ruido al final del pasillo y eran las 3 de la mañana. Ese horario no hay nadie en el hospital y me acerqué a ver qué pasaba. Quizás era uno de los pacientes y vi que una puerta se cerró. La puerta F7. Dije, qué raro. Me acerqué caminando y ahí empieza a tener miedo en el Tremendo. relato. Sí, Estoy claro. re adentro, Evelyn. Y cuando abro la puerta, Sí. había una sombra de espaldas en la ventana. Esa habitación estaba vacía hace 3 días porque la persona que estaba internada había fallecido. En ese momento me quedé paralizada. Tuve miedo. Y en ese momento sentí un frío recorrer mi espalda. Y ahí se dio vuelta. Y salí corriendo para... Y bueno, ahí ya no puedo decirles más porque tienen que ver el capítulo. No, no.